Killa amjaya lukorok khatung laika development wngmanatei hasteni lukorokno phuru laika emne rambodo jamatyani samung success khlaimarokno hamjagai chajagai kokti laika joto thaithayono visit khlaibai social media o phunungna bagai samung tangjangmarok thaithayo ongkor laika Killa joying mini stadium thangma lahar snam jakate killani jiming udaipur pitrakami thaipolo hathai nobari lahar joto snamai rika omohai develop khaimarokno nugoi lukorok chajagai hamjagai visit khaipunuk laika social media o phaibai Killa Dasar Dev Memorial English Medium School Bohaino Emne Rambodo Jamatia 15 jon seat capacity ni bagai berani bagai kaisa SD Girls Hostel tangai paika tabok sela boys hostel construction samung cholboi tongka all boundary bo rijangnai boys and girls chronic hostel teibo kheladula khlaijangnai eba thangnokla bohaino tangjangnai salaika tei Killa teri pokamini lahar bohaino age gari malpung cholia tong lainet tongmani tabuk lama sanami risaka amjani lukorok khatunglaika hambairle riwi ribai lailia emne rambodo jamatiano naiton chung mangyo amongke bol lahar thangmani thai amongke amo yang kena Killa tu odi bethamni amo haikena tabok lama kahma sini sar emleni sakar mongbai bele ke sing sini sar emleno bo boni sakar mong boni je chesta bono sing bele ke khak hamaro amo haikena bo jaga na sakare bahake rasta snai tongo ani mo bele khak hamaro tal besek kakha ba bisi besek kakha bo tangjangmani amo ke taklai hai ni meramot khatiu ke prai proti bosoron no waisa waisa amo haibo meramot khlai tongo rasta ba nostong pon loglo khari buta amo hai ta Killa tu dipu bonamo kamang tongo tabo je thik no bachai tongmani o thaini bung tamo amo ke emor pantho arja ke emor pantho jago ke thik yang keblena amo bahai taklai yang thangmani taklai ni khlaio amo ke aro joying stadium o thango tabok CC road aro ni ke age lama age chikan tongmani amte baichak bro jeta sing sare emlo family yagulo nago umno takmang ke khlai ro katai yang thangmana kangke Killa mini stadium thangno khlawa thangmani ajaga thangmani age icholi tongmani jikon tete ke chikan cha jeng bai dok sak do ke ichling tong amke bapar tangjakoni bo amo taklai ni tang taklai ni tang da nole baima tong sagardi lama katal mane Semua hai lama ke talma wih belai ke katung ka. Aja mau la kotor tu suke it soling ke baik kuno motor sak bro ke tomo sita bo. Warma ke sini sisi road wise wih join stadium jara thuk ke mata hai ka hama ke mama baik belai sing katung lagi. tak bus kani salogo ora join mini stadium thangno khlawa kaisa je kuno tournament tiklai kangke jata jara haksal sampani phai tonero khela nai nai phai nero engten phai thangma kata engten thangma kata tabongke Thangma apa mata hai ke boken asuni kahang ya ta. Bokona hang apa tak tai ni lain kata mo lain shortcut kan tama shortcut lama engke to main road untuk putu Killa thangmani yang boleh putang yang ke Killa thang. da hambai mar kata mano emle sarno Emle sarno belai ke hambai maro haji bang. da nam jato khat mujak bele omoke bo jaga bo thayo amo tabok singor paisa khlija nobri school gana wo o rasta hingkena ayang Killa tu ubipur Killa tege ayang gogol puti ubipur khamani ni o kami kubaltini o rasta kawi thayo ke amo kena amo yang tikena thaiplo thaipong amo haikena o dipro rasnagoti ko dipro haipi sem amo hai rasta kama kena yang bu thanguta obo hai mang na amo hai man age bo mai tongmani age rasta ro chikon tongmani icholing bon pore pis kisi sakra jagmani tabo chini saram photo family yagulo bo emlengoi family yagulo mo hai rasta kaham khaja kata bon sikan to khaya hani bangoi chini saram photo no sudo oro kaise ya jaga no bo hake chini je kilam chaibo je bon area wo tiris bagma area wo bo thung oma hake no bo kama ke jaga rasta snai ka jeng nuk phale kaya am sei bahine aro aige rasta sikri mono bata family yagulo rasta kama ke snaman yagulo bahine karang rau sengne pilha ke jeng aro wanju sini borok belaini khatung laijak sini saram podono jeng soi jeng sini je amorok jeng Killani amchain borok jeng motai sikhene bono nogo tani hamba boni je development bukha je bo samung kaham tamuni chini jonogon ni bangoi chini borok ni bangoi hani bangoi ni jeng bono party ni leader hisabe singya jeng bono motai heke jeng nogo tab
belai belai kita sini saram pada no kakang teknologi mar. yang lahar gangke yang kila bazar thang makha tai ni Pitra bazar Rasnagor joto thang dan yang age to icholing sina Lagi tuling teman ya gula pising ha apa nih pis kayata. Hamia. Rasta kuaring ya. bo amolo bo Maharani thang. bo hapang ni amolo bo amai Amo age pace susana amolo no apa ke icholing teman ni pis kisah kajaka. Apa nih amo hayata amo rasta kaya. Kata sini BJP सरकार भीमनि यागला ताई चिनी रामपदो सार अरनिवा बागमो एमलेंमनि यागला अमाइक रास्ता हमकता do hambai no sagar de me to khatung sagar de lama ka mane Belai-belai katong katong to. Omo hai kai lama ka hama himani ma to mani ni sarno belai-belai ke hame marwe. Dan ke sing omo hai kai mang lama ka ham to jagat no. Mama ni bagi belai katong ka. no ni mokol beskang bai o lahar no kare tam tai tebla bangkha Develop to kubang mang ka chini tabuk chini killa bazar katungo bo omoro khlai de jak. Sawi malia Kai tabuk sap sabai malia ketak yang wajib basa dikito ayang bo asuk kahang kai khalai de jak chini sar. Jadi bagi na belai kai bono hambai maru. ni mong An mung kai sukumane debat ma. tini lahar ke charo norok buthu khe bata laibai satung hiya wei kaisa norok lahar ke charo mai ke bata laimani norok ni samung boma hai phununa muchung hastini tongko sanglu korona sege sagadi जोंनि सरकार फाइमानि उनाव जों मालायखा माहाय रास्ता किल्ला काटिमलाय खेफायै दा जयी गावनि रास्ता जेसिनि एमएलए फाइमानि यागल' माहायके रास्ता हामाखा बनि सिगाङाव इचलि नखे तंमानि दा जोंनि एमएलए फाइयै रास्ता पिस हा पाका रास्ता हा yang lai thang hai ke kantia pitra kami kuar hake lai thang manu thong om hai manu sini emla sana bilai ke na hambai na rawo age boma tongmun lama mo ma age icholin tongmani ta ma 2018 rawo 2018 rawo ma icholin tongmani boni hapang kecam tongpro ta CPM tongmun wa CPM सरकार tongpro ngatabu BJP hapang khamen yagla tabak sini yamle saram bodo bo sameri kata ngeno bai ma tong sagadi no ese no lukel ngai local language जों gahaman nungzaka sin सरकार no asung hambai amno kare tai tam develop pheka lahar kare lama kare Laman kari karan rokha tei tui rauni ব্যবস্থা rokha tei supply rokha school rawo motamuti jaga mabaikha asunata nini mo ani mung rotan lasi jamati yang khe muthangni kantia kantia rok nini ta bazar joto thangma kata yang joto thamu yang ni klog ni phajing ke killa bazar thangman kila bazar thamane katin lai habogma Hmm, kila sneta to hambai among khe bor jaga nara visit khai gai amo tak sing paisok kalika sini kilani ne kilandani Dosrat Dev English Medium School ro और जगहनि जे Dosrat Dev School English Medium School ni ठीक मुक्लाव kaisa brini hostel 50 asin bisisto girls hostel tabo already paija ketai kisa tai ayang muklaw ke sanglo hima kamu kena boys sungni ta bo tauni nai tongo construction salai tongo ke koik dina painai tabuk je harung jak abo boys ni bagina bo tense tadang to hata capacity besu no seat boys ni army bo capacity certik angmo insoli ar ke 50 bisisto bo tangui pe kan kena sing silai sok snai tabo Oke, beri bang ekdom safety boundary chorcha guri ni khaijak tai pore yang nai diksia yang orniwa biar tomani amke mat isnai amor niwa belaina amo synthetic mat nangnai gata orna mat diksia ro building amot tise tongpiwe umo tak je kupuri mani kupuri je tomani amke ar jaga jehetu aro Dosrat Dev school or rogo je ringsring tongai roni bagai or kaisa thungno class samjanai class samjaksne angke aboni yaglo le or jaga kaisa amo samjana jatri sare patak jani na wa o khelarong khake barniwo nangye ba stage system ta Oke, amo haike tak khlai tongo samuni sai tongmung bai bo amo tabuk sini emle sar sini rampodo jamatia emle sar sakthar mani baina
tabu jera mo hai khaijak tongo belai belai ke जों sarno je killa am chaibo boni 30 bagma am andaro jebe develop khaika जों mongsake bono pai mungkrei जों mongsake bontai sajani krika asik bo जोंनो khlaika जों haini bano जों barbar ma sawo bo khoroksa sudu political leader ya bo sudu MLA ya bo chini dofani tai chini samasni tai chini bibinno jatini kaisa motai omahai chi जों matongjago karon bo borok muni songoi onnaino MLA ni sai je 60 jona MLA tongoni bisingo sani Bidhan Sabha o 60 jona MLA ni saisano bo khoroksa onnotomo khoroksa alkako haini bangino bono जों mawoi chini oro bakmawo belai belai ke je development tongkha unoting tongkha omahai borokno जों mawoi chini bangmo tajarte asuk unotingbo haini bangno जों barbar chini sar MLA no bwskango जों MLA ni bangoi manai sinai haini bang जों bono takbo जों songlai tongo bakmani joto borokno kami kami ungthang tai जों hai jubok ungthang juboroni bangai burironi bangai tai kami kami ni chini samajni bangai tabok sik jora jetu hostel tangje khoba mane salunge khoba tabok apato rondi samung choli tong construction choli tong tabok sik jora haksal sampani poi tonai rok tabok ke bara tongin map polebna aro jara haksal sampani poi tonai orgnogo or jaga tongin mankha bose capacity seat orni SD girls or girls oro 50 asun bisista 50 jon tongoi manaita so only tabok buri ni sangang tangja kana buri ni sigang jetu buri rok paijang tongkha kaisa tongkha bisingo kismasa baki tongkha bo paine tarni on paine dah hambai among khangge biang thangma lama tei saboni chai tongmung bai ola har sanamai tangja khaba kisa sagni 2018 হইতে বিজেপি সরকার ফাইই চিনি MLA সার রামপদ জমাতিয়া বাই খাইজা কৃষি বাগমা কেন্দ্র হইতে bo tongphorono lama tak snajak age to sikon sake harpe kakol akogoi srai khonai school rasta thamaya tak tor kaham khar RCC road mo hai kha lama kaha kama laikha so tor pa school ne joto phayo thango joto jonogon phayo thango tak to aram se cycle bike gari joto no la sone suidar ngoi changkha yang biang thangma lama yang suja thangma hare thangmane hare thangmane tele yang sing khekoi killa hoyto boromor abo thango he ta parab sinti bo haino kam ke pis rasta khona joton school thangane hiane so suidan kha rogi soki phayoi joton kaham kha ta abo phayoi sire sar MLA no mawoi ke belebel ne hambai sar no age tamo lu tongmani mo hai age itsul ke busa te sikon te ke tomane mane cycle log bari rok mai lamia tamo ke gari bari joton thama kha abo ga sini 30 bangma MLA rambodo asu joto so sudar khlai tirpa kami ni sinamo acha yang ke ni hare moitlung makung joto thama kha yang ni thela kungrok jambu jalar bebak thama kha heble age to thama yang tei age to thama ya do ni mong ana mong ke ana lo ham jama nango amchani bele amchani tirpa kami ganu to saiman nai amchai tongmai ba age bom hai tabok bom hai heble পরিবর্তন দংকা প্রতাপর্তন দংকা পরিবর্তন দংকা না ke buskang obotong taisan lama kaha mafina bo sarno haino koi bonaru dah hambai